Hnub hmo hnub ib na, muaj ib tug niam tais los puag pem qhov teb los, nws los noj fawm tod. Nws nyuam qhuav muab roj tso no nws mus noj fawm. Suav zoj niam tais puas txog? Suav nyiaj zoj. Suav ua cas ib daim npav 10 phav xwb nyiaj ntau luaj. Suav rau, kuv suav rau. Khi lav. 1 phav, 2 phav, 3 phav. Niam tais tsis txog. 5 phav, 7 phav, tshuav 3 phav niam tais. Daim npav 10 phav xwb koj tseem muab nyiaj ntau no ntag. Cas koj ntshai kuv yuav koj? Daim koj xwb ces tau lawm, muab cov no rov qab rau koj. Es wb tsis yuav. Daim npav no koj thiab. Ua tsaug tus niam tais koj tseem pab los txhawb nqa rau peb tus mos npais ntawm no thiab zoo siab ua tsaug los txhawb nqa me ntsis thiab. Tau 10 phav xwb cas tau pawm noj. Li cas los xij peem pov wb tseem tau me me, ntshai tsam wb ho tsis tau thiab. Los yuav lawm. Xws li kuv yuav pab kaj ib qho me me rau nej ntawm no. Xws li peb tus mos npais ntawm no peb muaj promotion, nyiaj di, ua caum cas yuav nyuaj tag mus no rau kuv. Nws muaj khab nyib nyaim khwb, ua txhua txhua yam li lub khab, nej tub kas dab tsi los tau tag nrho ntawm rau tus npais ntawm no. Xws li vas thib ib nws yuav muaj yog, nws muaj las vas yog nyooj xov yog, nyooj xov yog peb, nyooj xov yog peb dab kij yog las vas thib ib nej los yuav xov tooj. Nej los yuav xov tooj peb yuav muaj xeeb xauj rau nej yog, peb xeeb xauj rau nej ces las vas thib ib yuav tau yog 3 lab. Nej txhob maj maj khiav, nej khiav nej tsis pom nej ua haib ho. Nej yuav lub xov tooj 1 lab tau rau kuv tham mas. Ua las vas rau nej. Kuv tham lub no nej tso. Xws li lub ntawm no yog